5, 4, 3, 2, 1. Seis or akinan den kurason di Santa Cruz a duna inisio na e Betico Memorial Run ku ta di varios aña ku Ibisa ta hasi esaki. Nos a komprende ta tin alrededor di 1000 inskripshon i nos por a mira multitut di hende akinan ku ta sea kore 10 kilometer, sea ta kana 6 kilometer i kore 6 kilometer. I nos por a mira tòg den un ambiente familiar tambe, hopi famianan huntu pa ku esaki. Nos ta apoyá, nos ta sostené deporte i nos ta deseá tur tambe na inisio hopi éksito. I banda di esaki, awe tin hopi otro aktividat tambe. Laga nos tur huntu komo un pueblo uní nos selebrá e gran dia di Betico, rekordando tambe memoria di Betico pa tur lokual el a signifiká den e lucha i komo realisadó tambe di Status Aparte, libertat di pueblo aki. Loke mi a bin mas partisipante, e kareda ta sold out den su totalidat. Ta mi promé eksperensia komo koordinadó di un kareda grandi asina. Hopi satisfecho, lokual ku e komunidat a reakshoná ariba e kareda. Lamentablemente, hopi a keda afó, pero pa next otro aña, ku poder di Dios, ku nos tambe amplia mas e kantidat pa asina nan por partisipá tambe na e kareda. Aktualmente boso ta trahando ku 750. 750 partisipante, korekto. Esei ta sold out. Esei ta sold out. Bo sa kuantu tin den 10 i kuantu tin den 6? Den 10, segun ta 227 partisipante, anto den 6 ta 5 algu. Mi no eksaktamente for di mi kabes, pero p'e banda ei. Awor ku nos ta wardando, nos tin plannan, ta half marathon ta na kaminda. Mi ta invitá e komunidat di Aruba pa registrá, anto pa partisipá den e kareda grandi akinan. Tambe tin door prizes, cash money prizes, gift cards. Nos tambe tin di 21 kilometer i kon bisa, nos tambe tin 5K tambe. Nos a kambia ruta. E 5K ta sali di Alhambra, bai te Embassy Suite, bin back pa Alhambra back. Dus ariba kaminda nos tambe tin team di 4 mas. I simplemente nos tambe tin individual i duo nan. E inskripshon a habri kaba. El a habri kaba, anto e kareda ta 12 di mart. Nan por subi libremente riba nos website nan di social media. I riba nan ta tur informashon di kareda di half marathon. Dus invitá un tur pa registrá i partisipá di e magno evento Half Marathon 2023.